Marhaba wangalizi watukufu kayao mstahamidia ngamridungao harima ye Facebook FM nwadukayao ngamridungao harima ye sheni ya YouTube ya hatu kayao ya ujula hei simu ya FCBK FM ikayao rimambia ni nono ya ukana nduna fani muhimu ya abonation inu haukana ngabu surprise ngasina mipango watu ka urifanya rahaka directory harma ya Facebook ngejo mkinisha ndo ipindi haipindi harma ya Facebook FM abo ngari mparauni hawinji abone harma esheni ya YouTube ya twinu ikayao ngamridungao usikwale unu lera hamada zinu ondika ngamridungao harma ya radio mwaja pare FM
mrishilia we makati yanu basi wazima nemudiri jimla wahe Facebook FM nana ila Baraka FM tukufu bwana Abdallah Abdul Hassan ulituanza rambe mbaba wadaria Nigeria disimbabi na sina harmwa mada itimbi kabisa ikayao ngajozi na milia harmwa emission mahusus ya izile razinu ikayao nikamdori wona haku izile razinu shausuka wotasi aurika jioni haku shele rainu sikardoka haku karjana mazwele rainu shari mwambiani ukana Facebook FM haini makati wajoka za nyumeni lazima ngarijo hu munishianizo hulio renge miadi ya ukana sisi hazie hatu do humjulizani ezijirio haramwensi hanu nimlo hule nanya nimlo hundani mtoshe na malunga abanga yanje tina zinji za utekeleza chando tonika ye mudiri jimla wa Facebook FM ya baize mto sanele salamu Solimani wa Komori wa tukufu kaya osumste heli ndondoro mstamili anga mdogo wa makati yanu ngeri jeri njie harma zemanda vuba kaka yao ngajozi hadisi wazimane mudiri jimla haukari mwambiani ndo ukana yinu de televizio hani ni wanansi jaba ya kana ribuwe miwango raulone hezi rautone hezi ramlimaji hena mrulona fikra za huja tekeleza harma televizio ya kitaifa haninu na mje mwitekeleze ribuwe miwango la nimlobo nze la nimlobo ndani la nimlobo harmazenti za Afrika la nimlobo harmazenti za Azi nani noti pia mlo harmo Ulaya jimla ya Facebook FM ibuwe miwango ya kozi bwana mudiri jimla mjonika ula ulio wa Komori ngeri jeri njia harma zimmada tumbi kayao ngarjozi hadisi wale ulio wa Komori wahekisangwa wenji kabisa wakaze mashishio wa ulinda ukwezi. Marhaba menji wangalizi na weshilizi wa Facebook FM nane radio ya dhukurulwa banu ijundawo yuhola ya Faransani mwa Japari nana ya MC13 kao si fungutiana nao ngasivanu ni wandu mjunro hunu dani mwe Komor ni mjunro bonze wana wa Komor nano wa jen ban nambal kao utarajamlwa ya mahadisiri ya mbao yanu wa yongia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba wangalizi watukufu kama mrangali yao amandeni mudiri jumla tekeleza ulushoshukuri ya wanuka yao watarajamu mipango yinu ikangwa fanyo hazi pandwa mwana duwabeshe marhaba inji au kana indi hazi hatuna sinao ngarobushiri yao kheri mlezi Mungu watemvu na jitihadi ya ufanezi hazi zinu bwana mudiri jumla sina kaulo kwa male haku uligo uskwale unu rijara disima bila sina harma manda zinji kawa tuzi nyamilia sha kabla raha na janji ya mbani wa mahadisi bwana mudiri jumla kwezi wa Komori hena mru hakahanti ya makahalo doa ni hakanti turi ngulindo wakati utoka upoze miwani haukanara nzo watekeleze ze kalima zila ukana heni makati utopoze miwani zaho awandu na wahisi yefe ya hereji mwazali kabu isaikini wa Komori wenji hena mnunga mwizaya ukana Abdala hasa prepare kudeta wanzo ijirise shesi nyali ya hono tukanda jise kudeta leze miwani zahi suala linu rilibili usikua jana harima message muhimu na kaibeshea wa Komor leo tu parisaba na harmoze plato zinu yembele suala linu hujuli tekeleza aje usoni mwa Komor nana ompu wa heze miwani wani wameamina yakini au kana dosu kwa mbele suala lila hena usiku kwa mtu mwanzisho message shuna shiwi ya ukalabani mudiri jimla rahaka japoze miwani bwana mudiri jimla tikaandele suala linu ribirile kabla ya unjia hena suala choka yonte tukandari libili kwezi. Marhaba menji yomongo ni mwe masuala ikawo rijavan leo yonisho wa Komor haukaya kejaka ubidi keti javan leo baada usiku wa jana mfumne rirongozo wa Komor haruma YouTube okejaka ubidi rirudi javanu leo shae shani sababisha na javan leo de hutuba ya haho ya jana ikawo ukoni wakili
kole kaurongo wabo mide na rongo wa mwaja la ukanti sherishinu yabohu kaurongo wa ha amri ya hemu diri jimla no warunishi wa he Facebook FM wanwati yofikiru kalama hadisi ya haho walanda asipia urirongolea yode ya sababisha njebanu leo tena hamara ya bili jeri fungu wele fundo linu wanduwa yelelewe nwati jojan li tsahu posa husaya wajema na yaula tsahu wamdu lo tsahu ya tijole wane tumu ya botasi ili wanuwende sawu ya yezi watile tsahu raili na mo engesa lehi asumani na Shamsuddin Sujai omrengwa hao na Arshimedi urengwa hao ndewe hantswa magobani zaidi ya miezi 4 enge wakaujoka ngwajoko tsaho ngwajoko rengwa wajoka warongwaze ndongozinu kabula eketso kawarengwa shawe hentu shahidi wa hensi banu wa Komoro waje wadozidunga uka zinu Saleha Zamba zinu Abdalla Zamba zinu Baidi Hazamba haukawa nuzemba waza matangazo zinu besheyo nemanane urikazweza resa zali na wanu dabukari hifadhi le besheyo sikartu marijeri rengwa ngerambe rijo karamba jao horengwa emara yawa une nafasi ya urenga zinu rambao bwatie wambe badi zinzishelwa tafsiri nelo tafsiru kaya ngari kadimi yao njizita honi ukari sariju kaya rishamiriwa rudwarife rishamiriwa rigamatiwa rishamiriwa rivurizwa ngamani rishamiriwa ritilwa la pitani yabo muislamu kesa hatsunjiye maiti yetso do pare shahada ilaja afe na shahada zenye shahidi za mirongozi zinu zindo shahada ndele shahada rishada la hatu haukaya unushuhuda na shahada abotu kabunga rijoko reje dingoni shamdu islamu henna wakati ya pangayo etso stahafirwa pare shahada yabonu ushahidi madhubuti mshinzi wa Komoro wanzo waelewe zinjomoni hao zinje haruma za hankiliza hao zitetemwewo wengwe zikenti hofubani zindongori za mbora leo ubaidi uzamba ndora ngujana ukaya ze mbana za uanizinu zinkarija zalisa leo zinrizalisa basina zaidi ya maheshiri na mahino ya mbana rangu radio alwaziri rangu multimediacom rangu Moron FM rangu Tropiki hata ije serteve ne Komoro nambari nzima simba wazinuri kaushanshi na hwamezori fikirio Raila zaliwe riju yabo sitsajeni wafumato harumo tekelezezo sisi rifikirio ni makalmanu yanti ya leo ya urangu jana rikauyamba sikwanza nambi dukaya emiraha ya pangiwa neze recherche za hatu no wandrahe ransaima nga mwambao ndrabo ye ransaimanyu ketsu uona au ke ransaimanyu itorendwa ya pieji ya utandu piejini ya usindi handu ngamani ya hangamizo wana henti inu kamtsuni kwa ransaima hata mtongo kanti mfikirio ngaritsa homru fulani rimwangamize na rimfunde netelwa fulani nirase matabiri kabati ransaima zirase mange ndaunge ngambao kodi dahu kabati ataransaima banu ntiju ya mbao kweli yode maneka emipango wapangao webingiliso wano leo misumari leo mhono leo gerla mustadrani leo mini leo kudeta henna usiku watongo pangwa mipango kabachata mpango mzimabo na tilwao minawe ne Facebook hii dokangara mbao waje watanabahu kaye pirizo ya mezi 4 ya puzantukume no mwejahatu wafikiru kasi wandu
Otsola wanetsangu risobari nirisefiani rirohorwa na kotso aniritilwa titi na riseduku waja watanaba hukaya endrazitsinda ila haukari watapirizo shahola wahao hamabala watsuenda waele wahoso wabala mvuza nyumeni ababaha narifanye mpango rangamizo watoto wala ompango pangi waonda huu banwe namna wo walwena ransema zahao wanushe dukurisi haweze nsuzinu wange bidori jipange rikendeze ransema zahatu zeransema zahatu karitutswamba nrabo kazitsuona nrabo ngaziona ukweli ompango pangi wao dukaya hari ngabo mapolitisien walobonze na walohundani watwali yao mpango wa kudeta wa usazali Abdal Abdu Hassani wende mru ya pangiwa ya jeya nose kudeta wende mru ya pangiwa ya jahashirishe kudeta wende ya bali ya mpango hunu Komor usoni mo walobonze ya jatarishe kudeta yimu ani mide shehitwa shahe kudeta yipangi wao bonze ije yuro hitwa rais wa daula Komor handani yonga ibu yoka serikali nje uharata kweli ngwamba ukaya ngabdallah ngujitarisho mpango yoanzarwe rais wa daula hitwa hakudeta ipangwa obonze na walohundani ikao watarishwa kudeta za timu mbili zirate haukaira saimaijua zetwa za bahari zirengwa na budalange shahidi yahe kudeta hiyo womswiba mziro ntwihimata njenga matiwa nivazwa ajoho itsoya hangu nivazwa nkando na tsurima alafu waje wanivazayo ni rohore sinofanya jasalehi na wala haunifanywa jafeswa na mutu na salimu nifumwarangu nife wakeka waka ushahidi ya hesababu njoko ulwaya haunjoko rengo dizomgwanza wa mando wa hafa alhamdulillah mesha hadanda shiri hesababu ndiyo rukawa Komor ompango pangi wao ne sirkali ya rais Azali ngwanzao warenganwa siasa na marayabo haribani ya uka wadhumani ya kudeta wanzo warwehitwa rais wa daula na zitwa za serikali yode mana baha neshele yawe makalma ya Muhammad Hussein waziri wa mahakama yaya ba msemtrezukaya na mtawebo marai ya ba opposition wa Komori wanumaro wahitwa wanweka wado jabanu ngwajoru wapia rife ani ula mpango wa makalima ya tendezi wao ngo wakati hiyo waje wajitie wagamatiwa ekangabo wajowa laliwa wazingarwa wa ulwa wa febatino kaya ngo na temwenyaji ani ngo na ushahidi ne makalima wambao neze tabuhithi ukaya bansi wandu waransaima batu enamna mtwali yaweze ransema zaha nyuma bonga mjuwao nrongo yodene mna batu ritwali yaweza hatu rimtwali yao nizo mpangao ban serikali yojo jifanya kudeta wao jabo yakaya opoza yojo twala kudeta ya use serikali zinzi hazifu zinzi kahuja heze votizinu dezaja zako tetemwa homgadwa wahe sharia mufikira manda zinzi hazilala shaili ho rais wahe daula no wandu wa mshangiri ya bandu ya hao wazwe ya ndongo ya mapinduzi na kudeta na urwahitwa yabo bada zinu wazizwe yoke eni ya rwara sharia itoru milego shamvu wanzo wa bahandu nsahaya ikao kejalingana nasi yo ulingana no wazifanyao no waparo zifanya no wadongo zifanya mindo bina kudeta mindo mihindri mina kudeta tamgojo mboka na habo sikujopozi ni sabi abu kwanza na ntushahidi kaya kalebe ya larija aulebe ya la Sani Hamadi aulebe ya la Tijimbari mapolitisie ngwafanyao nrongo waje wa useyezi watwala mpango hadiswa Ufaransa waje wa useyezi halafisa za suile sirkali era saima onana gouvernement watwalili yawe recherche wanzo namna yo gabili o wandu wao na dala nge concern na neze nrongo hizo
amjojo mnizingare mbenge ndaba ha mfanyezo Mwenyezi Mungu ajo hunkusudiani mnibahetsa hamanzao shantuka mrwati nifunde na joho na tsuparo irima na tsuparo kafikira ya ha nduna nikehambali joho njo huiva nzima de yada na mila shajoho ya ui na kudeta tina uvaziwa nkemine kundisha wanu vanu rema opoza rawanu rawale sirikali inu kabila nzima vanu numpango mzima vanu atanga waloma opoza walone sirikali watwali yao mipango ya urotso wananyao waloma opoza na wawandu wa sirikali tena ani wandu walo opoza walone sirikali watwalao mipango ya hao ya utawananyao piejini habo walemewa no position na ngwaono haya honjia haruma yeyezi ngwanzao bakirelwa nrongo ikehama ngwatawa opposition watijo wajeza nkudi za kudeta yo mipango boko hene wele wensi hene mgonzo asindi hemwe nanya jawe yakanga bo wano ulaya urenga telefoni banu wapara wala ulawanu shabala hula wekansi ngwamba ukabanuzi nurizifanya ungasibazima na bdala namna njojo wani pare msedie yode namna njojo wani pare mnibaraka yode namna njojo wani pare mamadu yode namna njojo wani pare sabiha maadi bimathani awarshi meda urija izo timananya madhumani yo ya mapinduzi henulo na fikira ya izo na mpange mipango hanyu mrwani lawe bansarunga jani bunzimao ti opoza tindanyi mlonezi haukanyo ti pia nima ngadui wahele tefali mtsoli rota wanoandu ndani waloma opoza watokanezezi zao jana warumi yezo wakahanza waridhuru waruwema hesha waritamo pirizo leo wala warumezi wavabluzo ya ruju waja wakaushiyo wavela nuari walwela nuari wanujana wakama opoza wareme wanu waloma opoza leo wajarumezi ye kilimu iwareme wava mabluzo nuari inu kabila nzima de kabile ya wenyuruma nai ndiyo nde kabila inu ropoza rowalonezi kabila ya wenyuruma nai yabo ndwati ntarumwe tadu idima na mke hambani na babdala hambangu jofanjao shamrwati nifunde na kabile tso ya hangu noti pia mroto ntinu nyimadu ya hentinu mrwati nifunde ne kamba shahari we handani yabili samba ukaya azaluni fungu mezi mine unipulie radio yabo mdhulumwe mesha hangu no wana ekati shindinga mjo udhulumwe ya haho no wana pesir nukutureje ngoni ekamine nafasi ya ho mwelimine tijo mwelimine jawalo ne nafasi la yanzwane ya handisa sana disa ibakisha hontimizi miranja mwandisa timfanyi landongo nzima tortul moral ntsomwambio kane pwemi wani osukuwesha hadasha ho shijezi yawe kazaba okamjo helimine ne pwemi wani ngotso shangazwa ni miwani ekutsangalo kensir kalifenya ngamshangazwa ho ni miwani atamnifunde na kudeta kudeta miwani yeye handa kudeta miwani ezabili ekamtsohima hatosi kunjopwe miwani mwabeza masire kulomba abahanu mazingara rane jawara isi wokotsa timambiani ukosu kunjopwe miwani ngamjwe eliminera isi ekamtsohima nato wejeste ngamrongo mwarwaze suiva magi hata njopwe miwani mazingara wambamlafumu abodo banu wajo ntapie jini Rosuku mjona tipwe miwani ngamrongo tipwe miwani elera ndiyo ya mjo eliminera isi ekamtsohi matanga ni puwa miwani mwani gamata nti wahina wera isi yondelo sababi mwanja uhara de miwani yabo ni wandu manzo mrifunde nezikamba zahanu mruna vaye nguo ya hahe rati vaze mndu ya umazwe ya hanyu na tartibu zahanyu mazwe yo firili ya mazi nrati ni vahe omaziwu nanke hambani ntsaru mpango wa kudeta njaparo ambilwa rongoza kudeta wala mbenge tsambilwa umiti mwana mtiti wokubali kudeta ekanga mina zorenda inufasila rumwentinu timpaka mrwanunge na mnu wami icheti jotosha longa mnsure jedingoni
wamiche ntindo mbaba nubwa mrutabi haho elimine raisi na ngujo majilisi nisi nae ngujo arumaze dhikiri ngujo mumadzihoni ngujo mumajilisini harumaze karamu nga sisi nae nga mnatwali ma mercenary ndo mredaje nsuji to wafidia na fanaye kamanzo yode manaboka usiku mimi njo decide tabanga mfanyo ndongo mnono tipwaze miwani taba tama mjo waluka wahara ba mjo mwelimine njapanga mina mrundami dami tipaka nkemine kudisha wangu mtwale mina wangu antuko wajofanya zijo njibia uzaba rojana yotabiri tijojibiwe kahojo hako tasi tsunwe guvernoma yinu wafupia tijojibiwa jawe akawo owo walonezi wajojiwe na mrulo kinyume nao jo hako tasi waone wafepia ukamwanzo wake halakali muluko awe namna mfikirio omoni hanyu yode namna mimi nifikirio omoni hangu shayo tsimwana nyamtarisho rongo ngamzishelo abotsuka wabi muhara heni wazipangao ntiminao shaheka wazirende ngamjojibiwa kilere ngamjojibiwa namna mwanzo mjibiwa hola wahangu duniani yode namna mjibiwa mtolwa duniani ani nusawa imekatwa kafungwa bakaandwa kanezo akaujibiwa emakati nafungwa ngabandwa akaucherera wambatsila weabo vangu mimi osukuwa jofungwa ngamjocherera na bemtsila weabo atosukuri josuluhishiwa za kweli sindenu suluhu ya rais kunojo nienga ni hanze sonrabo kuno miti mtume enamna wanzo nife mnyezi nguna howe nyumba zole menguni yondo duwani hombele yawe duwono mbele yao ngamso urejezayo ngamumrejezi nuzo yotina ureje dingoni awe katsambo kane pwemi wana mjo helimine namso himata tipua bukwabo miti na kwepwa ho hatu sharu matengwe tiruditsa boka ho mwelimina mjo muwatengweni tina uruma mrunda mimi ekamine mazumani ya mjo mwelimine tengweni raheja ne lumine kamtsohi matanga botengwe mwadoni kontrole hauma nzingara mbani babanu raisalio kunojoka koti mwambianu kamjo mwelimine tengweni ekamno noti pwemi wani izo sinyi mbili ekati pwemi wani akuna mlindo kata mjo ekanga mitengweni na mnitoa banura isalio basi ekamni zingaro hizo na mnizingare hizo shamtini zingare mnifundu na wandu akena mna mlona ransaima nena mna mtwalao mipango yode na mna bangu mlona ransaima na bilwao no wado yiho mlonyi nao wajo werambia ukadwenda ndroba abdala babanu ngotarishiwa bakamonano atawamba madhama na serikali na madhama na rasema na hifadhi haribanu hutarishiwa gawe mongoni mwandu alobonzandu ajafanye kudeta ichokoshandwa na mahundani saba mimi ntsuhi matandendo jasalehi nsiliwa ngamani ngenje nambe ngamabo bwa komori kamni shati zingarwa dumpango wa mafiti wa nrabo wadongo twali ya mipango ya mafiti ya nrabo we wanrwe hifa no tandukirizo izo na hamba ne pwemi wani na ntawe bamjo mwelimine haukabangu ngwanzo anelimine na abutina uruma mnu ntina mizinga tina urwasho nonde shantuka ijomkini mimini nibanza weni msakwembe nifumanife jomkini mreme mbahindo haukamino tukivwa hahe ukamdhulume maesha hamdhulume ya hangu yawe lazima bontsona zorenda lazima mjompashe otengweni ekati dhuma nani fanye yotipaka ndunge minamnu butsola wo jumani bala ni mumwango wa uso ni msakwembe amjoka mjo ulwanife nduyare maraisi be shati dili eki ya seya hangu yone manambo koskunjo paze miwani amjo helimine imana hunzulumu emeshangu no wana huntapirizo bure mane ya ntandae ketina dutu hanipulie meshangu yene mrumshe ya heshiru yene mrumsha hae mime mrumshangu no wana rieshinai he meshangu mimi tina kubali nzulumu emeshangu ndaze ngamjo yani lata nifehe meshangu nifehe haka hangu nifehe wajibu ya hangu kabula ya ntite na shabangabo bidhati hamdhulumu ekati shinda mjo mdhulumu
shamrati mtaruma mipango ya wana zerende habo wansahilishi wajuzi fanya habo wansahilishi izo mimi nzitahao shanti mina mbamru njaparo twala mina mbamru wala njaparo paran kwa fikirani mbamru mwesheleze montaji za telefoni mdongo zifanya mwejamwe rubu abantu inu hazirefanya montaji inu hazirijuwao mahana joy namna mreka usere bandi nena namreka nguwa makalima nena mreka unganya makalima ndwati jaja prefitawa ni para hanuzisa suala la hahe ambamo nzonje Facebook FM rijera benrongo tio ya hatari wanranzwa jafenjau mwende mwarenge kalima na lamba juzi mje munganye mfanya malala leo hiyo ngari mrambu waoni zirasema za hatu ngarjoka izondeze montage mdongo upanga ndwati nifudenizo yabori tseletse na temale dokaya njadhumana kudeta njaparo panga ndrongo mina ndo alobonze ya kudeta ngamndongo aruma mabunjilo bonze ebe ndo ndo alobonze pia na watsovelwa ritilwa pirizo bami ngamjodoro ngo mabunjilioni ya Lopari na Marseille na Nice na Le Havre na Lyon na imo pia heri ndo joka bunjilio wanze ndrongo eze fikira za hangu amjorongoa kama kalma yo mizinga ebe ngena mfungo wa rupia mfunge na msedi na kiki na belu na mustadran kama kalma mizinga yofanya kudeta na mtende mrenge wa umlonyi nao shamrati nifunde na mipango ya mshilandrabo sinwe manzingarwa haunulwa anife wanramba alhamdulillah ifwanro ajue sababu mrati nifunde na itendwa shahari. Marhaba bwana mudiri jumla Abdallah Hassan harmwali suala linu ikawajibu ile zaidi ile kama umerala suala linu au kala suala ku ile wako mwaliwa ile kana yatarahilu hakimu maudu si wanadamu kajuzu jirihili mmoja harmwa suala li tofana linu lifana linu na lumva husuo ye opposition nana madepite mtutakanya nzima opposition wafanya rekuru washitaki washitaki enukutoa sharika yao yachagulwa ni mawakala washitaki kwa supreme ile swala linu kurengeje mashtaka ya he opposition na nesente watanganyika yao abale swala lihusuo ezevoti zamba zijao za mawakala nungono kama goma lisotayarishiwa baina rahalo nezi ra opposition ra wanu ndio wao masuala mali ya vile ufupi yatenda masuala la sasa marhaba menji le suala la Cour Supreme ya hema opoza wenda washitaki ya Cour Supreme adani mihambi yokaya ntima opposition wanando alona nzaya sondrabo tihwambia mzirejezo ntima opoza wanuandu walona nzawa hisa stoku wesangu anzo wakurudia azali fungwanzo wa hadaye maraiya ntima opoza ya Cour Supreme dai wendendo wa beherekuru dai le larenga se voti wanikazali leo ngwendo wa wakubali wa washtake wala rumia wa mharamisha jana mahakama juu ya la wayarema wambao kayarumia hahibize voti daina Sheikh Salim na jaza wazinikazali halafu leo ndo wendo wafanye rekuru aruma wala wanduikao kwa tu amini wala rais ani awata minsuju ezo nga maboje ani yayo mali sibo kwa kambishiha ani yonga rendo ranje zitwa za huru bure hauko wandu wanu wongo wajwa wezo warendao watsojo wezo warendao de maranya shasi sirilo karibu mwao rowarumao rawanu walo kinyume wanuritoka sina onga joze twabia zao no mwendwa hao zimpartizanzaya tsandukaze parti zilungana na basi jusu kabati opoza banu kabati opoza fuza wa wana hata bana kabati wa wana wa hundrindi wa njamba kwa tuka ntima bandani lango joka onamo njamba kwa tina conference atao kapo ai opako wala wahe ze biashara sendika atema fundi wofanya ze conference kabati yazi lo atezirewe okwala wa conference yazi lo atfanya conference ndo emarunda heze conference ngenda hu harumwa mezi 6 mamira ndo sai wane anartwa be mezi 6 heze vote
na rente mahamira ruyavira mahamili wanusu na rabe mezi sita watsukubali azali ya mili wanusu wanraha wa mkubali yabo ndomba banukaya opoza hesa shimbiha zilara kuhamba zirinika haki kawanu wanzo wele shwaezi haruma plato leo zenzazi wareme ze nafsi ziwareme ze kanape ziwalemeza ye kafei sana zikoko tele haruma ze salo abaha udaweshele yao ze nafasi wakanizo ngwanza wajikurubiso hazali ngwarao ngwanzo mipango wa mashtaka ili wajoreje ila apesma heli wakati walovoti apesma abungo juisha leo mwenye baraka aparwa habala delegasio waruwa mamadu aparwa ngojwe shokaya mamadu hanlevewa ye controle judiciaire yahe ili ya jojuwa henaru mwema hadisi ndarme apesma sheleze voti tijao demana na habo kangwanzao apesma sheleze voti hizo zivumbulwa ho akansi wanu walona hamuna susiansi neze mbaza hao neze kontiza hao nemesha hao shawanti wanu walona mba hamu ya daula hamunti wananzo wamanise marahia wamanise diaspora wamaniso wa Komori yonde mana nambauka erekuru yae maupoza wanu ketina tatafsiri sinojwa ni tarajamu hauka mimi ntuzo na tafsir atanjoko tarajamu ya bilaru mwelo wilo tambujo kabanga wa strategy politiki ya nyumeni wala maupoza wanu kaya abakarja kubala zali abasangwa ngwaronso hiyo abangwa ajora ntila abawa domboka sisabasa ramboka abakarutwanza zali na hakontinue ngwendo abakar na humzimbiza bokwesa ngwendo makungumanyo ngwa manzishi yao singarjoko shindarifanye ababasa umpango rjo kanuo ngarjo domo pozezo ajo hamba amadeno ahe biashara amando kayaye Komori banki mondiali ne femi wambaye ngasi jamorisi na Seychelles na zenti majirani ya kibahawe basauha ngi obligé ritimbe nafasi ribomjibu rititosale giruka karija mkubali ani yode mipango lo no position abaha wajoko kanti wadomboka evanga rantswe namne no atandi la himari domjibu ani dola watu mwamini abaha wajoko domjibu ani yo mipango boko tiwanrado na susi ya politique tiwanrado na vision politique tiwanrado na huba ya hemasiwa sha pupalanza ndwarume leole pupa ilobo lido uhomoruma ngiyo farudilaini wajitengeleze wajisindihe wajikazizo gumba hata wajunde beti salama hapula angojo ishaze votizo ngwajohenda makandida ngwajohenda makandida ninjambi okema depute keja kana tafsiri wendo assembly haruma sharia shaharam na raisi mtu mkubali hata ye dekre abo yo haram no warambe wende wa mhalalisha ababaha kwa nakwa farwilaini wedende wadombo kaya abare ndora yatake hokuru supreme ya ukaya ye raisi kejabida kenavua mbili walenda mwesha Rafsanjani yazaba ukawa nuo kwa jata mba sharia ukwa jata mba politiki pakaweshe dini naswiri na mze militeri ulaya waurega zila mze dini naswiri na mze militeri na zile wahamba warege zila warumia ekaweshe Rafsanjani hamba nubo ya sharia zereketi zo handisa ani hamati wanru alona uengwe wahenti haungwa jwa udaula shimindi no opposition wa Komoro yabo ngwajwenda makandida zila voti wamba kwa tuzanza ngwajuzi kubali watufanya Abdalla ngwatufanya washitaka mahakama juu ende zenze ilione se community international ya ukana wanu ngo harma pezi mahanza washitaki rais azali ngwendo ashindwa rupia ngwendo wamaze voti watufanya samahani ni huzise kalima samahani kanjo hutabisha narambele wonga wena mrumshe ngamdobo he mrumsha ngazutabisha ngojo ni kubaliando urenge mrumsha ngojo ambabo nifanyeje kwa Abdalla ngena mvuha nami shadoro motirdo tapana ufungu waye mrumshe au mane nami gadoro motirdo tapana wala bahinu sawa kejabidi wazingaranu lemefu bahari aboje wanatomu iso jusqu'au bout ko bani hayo opoza denamna auenga reyezi kabatiza verage la mhawenga reyezi jamsedi
mlamwe mwende mwadishile wa Komoro ani wafanya jaye na wala wafanya jajaye na wala wende shabati keveraji opoza kwanza anjiye wala opposition serie na jaye sunu haji na sunu haji wala wende mliva wala Nadia Abdul Wahab Abdallah Elbaki no wende kabati veraji hakawa joka ya mafura ya washindi hoto magarini zerasio za nafasi za masurufu ngazi ho hanchida la dhimare neritawe bali sanganat ninyi bo mwane kafe neziko kontrede mwale mwaze depensi zahe emabunjilio na mla mwemwende shamtifaniso wako mori scenario leo mhalalisha izo nyinyi mtozo na masula maudu mharamisha zila zito wajibu nanyi ani panashe garambao koposo wa Komoro kena ukiri mhalalishe nusu mharamishe nusu na mna mharamisha mhalalishe mreti bamngari mwele waoni panwandu danyiwanyi ngamjo hado watsumrambu wani akintsirongo ya rekuru intsirongo ya naveraji msamonana baadhi ya maopoza ngamwenda warumaze votiza madepite baadhi za maopoza monana mwabazale sasi ndi hale garingwendo karno shindari mzie yababasa na retsile girlo kakarja mkubali na rudo pozezo wa johamba hamade opposiso za hale za abasi jusu wahafu singara nzomkena mo shana mtswambo wa Komoreza kweli bo malemewa shamti hilibo wa Komor mdhulumwe diaspora mdhulumwe mana tsidami mana mtsina ureje dingoni ninga amini rongo juskobu ngazimtowa duniani haunga mwato duniani shati rongo kaya mtsoleje ya batina ta principe izo ntsuzi amini ya buntsuzi amini izo nizi amini yo ngamjozi amini nujo ntsu amini rongo teleziwa telewa shaka wati veraji amjwamba telewa wala jana tkaruma halatu shabanu nziya dinu ya leo shaka wati veraji kasi kabati matataliano kabati mrulo na monopoli ya shisha mno hena mngene nafasi ya kufikira shabati ke pambo la nrabo ebongo wanu ngwa mabao ni nrabo nyimaraie manatsilasi swala la bilije ndari la mwisho maswala mfili mnganya abantu titi serikali Juma ngwa sherehe hiyo loritaji jama hawa yakana ya Komori iro harma zenti za kantini ntini ziwaswili harma daraja ya juu ani ngasagari faniso na Senegali ne Seychelles ani yankiba hatu ranzi azali ya lo harma pouvoir idundumu haihe ya juu mara yangu waisho hata nafasi mchongeze serikali wafanyao feti kuu hiyo loritaji ya Juma inu yeba ujotekeleza jelo swala la Bank Mondial heza la wane Bank Mondial na nuko mtiti huo ngerjeni njere swala la mwisho maraba menjuba hivi handani kaya serikali waonoka ya kibatu basau hena raia mkomora rumama hajauma gurumio ziwijana yabanga sisa wa jamhuri isi na walekezendo le kalima nganza wambokaya mtsuje wahulwa miniswef ulo kamali swef ulio Fuad Gulam ulio Kolombo ulio Azali ulio Darusi ulio Ambari kabatira ya mumtsuje arumama hamtsuko mazi wijana babi yonga mkubali bawaze donezi kawuha babi abaze donezi kawuha na wambe mtsuje yoya handani ganza wo shehani yaremezi sabu ya mboka ya mvuni rangumlonezi inu ya mahamira ruinu kabati mrumvuni utsurumazi wijana arumama kikiambe hobasha harumama kabati mwana mbasha ramasikini rafukara rairewe utsurumazi wijana mwaha msaidie yambe maweni ya mbude ya ulonzuani ya benzuani ya ulomwali wambo wa mwali shawati jawari hadaya ya ukaya mkomori hamabanunga si shini halafu jeri hadalwa bari wongo una kilimu wafanya raporo wereye Bank Mondiali ngabidire je fanizi sabari memijiyo hao katelewa nono wasabe Komori ndawe ebamwe Komori mtsuje na mvuni na basha na maweni ya mbude ondo hulwe Komori bahi
na Fomboni na Mbangoma na Mironti na Sima na Mtsamlu hondo hude Komori bahi ani hondo hude Komori bahi ashe ebane mananzo wadwamba Bank Mondial wakadofanya raporo yenjo mijini weye usezi se daula wawanikeze raporo za maisha alwabo nsiju wawe daula wakanti wafanya lebuku ne makalandre ya hao were Bank Mondial ndi warengeze done za hao ne zanti za hao wanikiwa wakilibro wizani mbuna nebe mruwa Bank Mondial ya jetanzen njamoni mruwa Bank Mondial ya jansujinido Yemrum Bank Mondial yenda Famaredo, Yemrum Bank Mondial yenda Janraja na Majoma na Kurani Yasima na Tsilimwa Panga ndo. Bank Mondial wenda Mahari Nzuani, hawenda Koni Jojo Nzuani, hawenda Mama Nzuani ndo. Bank Mondial wenda Muzidalifa Mali na Ndrondroni na Mnazi Moja na Mabahoni na Zirudani na Bandar Salama yendo Mruwa Bank Mondial yende mondo yekwende mwali wenda waona ikaze mpundra zilo mwali kazituse magari dabalababo kwende waone kaka batsimba zilo mwali za magodra ziwa hwao ila ya hale zilo yabo zadongo zino zadongo gaziwa hwao hadongo mwali yabo kwende nda waona ebanu wata wongo ajuwa ukaya ngabo mabavunga zija rialijana mwezi kwa tuzikomea kutuzieshi kutweshi ukaya unga zija hatu rarangu ngabo wandu wa mao kileza ntole namna hiyo ngabo wandu watoba bankaba ngazija kartufumba nzuani na mwali ngazija hata mungu sikitweka mungu waona mijini atamuwa na masura za hale wakati wazikoi shaleo Aminu Shoefu na Zali na Kamali Shoefu na Kolombo na Idarusi na Msaidie na Kiki kwa na ujuwaze nafasi za hao nemesha hao nezefani za hao wajite haruma kilimu wasomesowa na hao Abdul Hamid neze kuli Frances neze mungi baraka halafu waridi waze sirikonso haruma zeba za dubletoni yanu madharau yawe jumango ndo wafete ye madharau wafanyila wa Komoro kaunu mtezo ngabo walu unungazija mtufu banzwani na mwali walao shahula kado nzima nabo tase kawashindi wondro chali ya tasi ekawashindi wa hundu emba maele wailiwo mtsana kwa nula masihu na tasi kado nzima ekashihea bana mananu wanzo waritezi zenri wanzo watsoze ntsada bwindri yo ya handana ruma hiyo yabili harumu tsovada abu wafanyilawe maranyila utsovada abu manunu tsovada abu na mtezizo wahe maranyila waonjili ya nimrwani kwe dimili wenzawe ritaji watema koti mahanga yayo neze karavati juare mweze buni wasawa veze ze juba neze sahari wende waremeo waridhara uo makoti hamabanu ngasi Rwanda ibanu kujangalia bonzamata fumbuni engono nzia yebanu yondrogo nyangu uparona leso la msuje la hoa presida sparoliwa obana watibe kombe ke ufanye majinga tubele gatsongwe mabo ngubiro nzia ya juu ebango no raisi wa heda ula ya tsoko mazi hujana mwezi na nguli wa 17 milio fatuze fukara bana manari hadala na wende enge raisi wa heda ula ngena mali au hajitosho hata ye Bank Mondial ngwa fereshi yao ngasi ama Morisi hajorenge mapesa hope kwa junde wa upando wa Betis wa Wetsanda mjini ya henyu mbala lao ni 17% hino ilande 10% yaka urenge mafonctionnaire arengawa Wetsanda wala lao unabera ya mzima ya upando hope po ula wewe dalo la msiwaki ebanu ambilo ko pepo wahara utowe malalo ya misiwaki harumaze nyumba towe ni koma lalo misiwaki na sabuni zewe lauso nabo warenga 10% ani
yani madharau bola raisi hatoka ndafane conseil de ministre wai conseil ministre wakati ya rongo ya bekale wakati ya upanga Roma wakati wambi okaya wanungari rumwao kigabarsingo inu filmu inu seri halafu ngutezizo habura kaya riliswa ili kisi wa Komoro komruhi sizware wao angwa jura mbio wavulana wao ende wajaze ritaji bawafubulwa kopola buaso na madeleni wamremele koti na abo malahoni hawa tekola kwa tushindwe libo wana hawa dawa wajo kwenda remele koti shaye 10 milioni siku walikuwa wende ritaji balaba hilazi hujana mwa hewa abo bahi mwaha banu wamkomori jonda ritaji wajohenda unahambi ukainunsi ya fukara wajoenda ritaji ndo mremele koti yodwazo kasambatso jabano amba riliba ye komori malene halabo nzi hajare ngo officiel ebona mru ya isadene ha yesuku yora habatsire gotsifungwa tsamba resisa mingore ndo bimalaba bokorara ngu mimi tsinwesa malene rane jafa mwanadamu yeka lwesa malene raye jafa yenti keno parwesa malene heni sojozi madene botsoka dene hauko wandu wanu kwatsuriba yinu donandone wangwa kwa tsuri bando yajokana mapesa miliarazi bemrujao yala warinika waje wayonde haruma rongo fulani itsole wo maudu wajohuja wotsoli be malena ho wanu waloleo notire ngwatsifungwa wakati wasambi bona bokaya unuhadazi na ndrabo mtsone mru harenge dara ya kati metre hataho itswani herea na mchele wapazi shetwa shimzorosa hakati hondoze tabiri habo shetwa shimbisao ambari swami hilwe malene mwanadamu ekesa malene fatuze daula tirengwa tifungwa sawa na leo bwana isawa na leo jomkini nifungwa isawa nifungwa ye karavati wa isonyo akuo ntingoni ngewabisa wa rumaze ntingo owakomori bank mondial okale fungwe likanti naye liwakaya bank mondial ngarona mamoris sono katangwa monaoni malada eba hungi hotre si wanrata bisi andrumengo mineritoniyo yotoba hizandrumengo mine wotibwe wingune shirande shansi na morisi na seshela liswali hawaseda mizinga hawaseda malalao hawaseda mafundi leo hata wala wandu wado risikini ya weriba kwa naka ujoriba haukama bamjitosho kukubalo ufukara hanyu rokana baraka bayo tsaibu iyo tinde jotsonge diaspora yuhanze iyo tinde jotsongo wakomori wahanze deka habaga si jamorisi na bwena usiku duzeni za wanadamu ngwafa warumaze bari za maoro hena usiku ananyasi wa Komoro ngwacha wao Libi ngwacha wao Yiho Maroc na Senegali ngwacha wao Algeria hata wajipuse wenda mala hulonkodo wajirede marefize harumwati hatsota watabu zilohunu ani kusanga loka yawata leo we dunia wajuka behunu ngamtawawo mrende ni wandu bokwata henira ya Mkomora terewe ngumilikizi hujana maha na wataralishiwi mahanga watozi hunda shanu madharau unutsovu adabu ndizordo ngwaba mwabaga riposheo vanu ye peplu nde ya dharaulwa mtijozone 12 milioni wao ne 17 milioni wao ne 3 milioni wao ne 2 milioni wao ne misafara ne zavio za premier class hozitswani hanyu mrenge ze furaha za hanyu melajeno wa Komori pia wa Komori zonrabu wandu mlobonze engeti danyi mlobonze diaspora mrerawe mbabiza mazati rivao ne mbabiza kabari bambao ne mbabiza telefoniri rumi yao no wana magari ribali yao iyo ndiyo ya banki mondiali wajibaze dokangwa wonao maskina balagari ela lunruje lila lunruje yankiba Komori ngelao laya mutido mshahara wa 40,000 mutido mshahara wa 30,000 na 15,000 atanga watofanya hazi ekasi wanadamu wa Komoro sizi wijana ezihumengo miraru ndo wafanyo hazi ezihumengo mfukare ngwao mibure yabo incident ya udharaulwa na singaro nao rangu hali sikari zubu pubeli kama nzori zube pubeli wanata Marekani walo premier puissance Marekani ngabo wazubao pubeli yoti nafasi ya ukaga sina nafasi bako mjufumo wa umaskini ya zuba pubeli haukenu tima hususu iyo mnyezi ngunde ya tosawa ye urihu yuhumishatsi ndani
kama nzori zube pubeli ngemkubali ukasiwa na hii ngunajalwa wanahanyu nezefani za hanyu wazube pubeli ngowa ya dunia wale ukangari washonai shaufukara kopa mila hizo risoma si wakomori mrudzi hazetabu za hati zitowe bonze haukahu nusubara na zisia atupahula yo wawo yoke jaharumanti hena mrune zahe unusuba na shingo hunu sikari jihula rarenga rahata nangamolona nza engeti bizori jofa hunu shana mkeradi mtitezize wakomor mtidharau wakomor de akiba ya komor ngelawo bonzo huja osikwe diaspora wajovura ze mali zao wajovura wana magare warere yao wajovura wo uwasi akuna rabe hunga zijao na ole fijo na heza nyumba in diaspora inside 30,000 ya hanyu inside 20,000 ya hanyu shabanu inde diaspora ya komore ni mrutsi nabo mrubonze shonga mdungu sironda dahati ritsona rubonze ngarirendwa zemani walobonze rikubaliyo ze juhudi za hao shatsindani yabo ekaye bank mondiali ne femi ngware mauzi sabu na wende wazire marume diaspora bonze bawongwa jona akiba waje watsahe woi ajeka na shemiri nikomu ajeka na nikomu haukaye akiba ya bidi mbenvinyo vinyo ketuzo akomori diaspora kwa tuja na mahino rijo tinzana mungu Rijo planezitwa shati demna madini unjio la duani wakama liswefu mtsorenga topo shoni ya unjio durukarubili mgomringu tsorenga ya unjio mamwe abungu tsorenga ya unjio nikori wala ngu tsorenga ya unjio la duani aminiswefu arenge ani kama liswefu shai zote ndezilekeza wemba bizapare zitirao unumsada wa kijeni ritoka hata msada kijeni ekaleo ramanzo mwede sensi karobwe ila mbabiza misada ridongo erewa nemba gonzi nemba trede no wana likoli gamanzawo mzivure bwe meshanyo ya kiriyo na mwedemo afetona yaho wa komor mfetenera haya hanyu omanzo mdeyo wa komor sha hakika yanuma dharau juma madharau ngamparo wa komori na mwende hawichi mwende mwa hakikisho ka komori na sijamorisi na sesheli na homi jini hanyu kamtsona mwenje homjini hanyu kabati pare homjini hanyu atekolaji homjini hanyu shomaje mabango ya jaza homjini hanyu ngampao kadonzima usiku hatange mkino ntswararu dahu kakalifuzu mro na mwende mware memakoti mwafereshe basuku dzimeni mrwali kwa dimi na rete hadisiyo bata msikitiho wewe ukabangari rumauni wandu wasoma walona marifa waziyawe ilambabiza misada zijao wabea bangare ndora redeje kongo ujamorisi wawandu mwakwata zeyembe zivuri hao kwa jajwa shinda wazitaruma mabati rijeri zile kandwabili harondo wandu wajitosha wala usikine ya rumaensi atazembe kwa tushindo zita mabati laba bwana mjindoka okumuru ambeze mbide zitesao hamu iswende moto la mwiso tikana swala la birisha ngamjoli hansa tu sara mpango ujao na swala mtiti ila duani makati ya mwisho yanu ngamufuko kiasi utosha uchafu winji na baadhi ya maduani wajuseleji watekeleza ukana ila duani irendo dukana makapwani ni kama Soef mimi humu ni pale sasa duani mzima juzi bano hamba ukana hare mwambe hare mwana upando wakadri ya soma hare mwana upando hamba ukana rengala glass ukazoshwa wetu juu chele AVC bati halaba mtuka remplace ani zitendo za peusi kazi jirio shanga bokambo hana yabo ngeambishi hawe ukana ausa matolwa zaidi ya miliari ndaro za mapesa wanda bahula scaneri yije yantola duani idwangaleze kodi bana mudiri jimla hamwiso ikaudoza ngo utobile yabo bile swala linu indiri kaza kifu mpango mahususu rakanu ole okwezi marhaba meji sina mjasa ngo za la duani ewa wa wanadamu wasoma walona akili na wajanilie ndongozi nuri zamba wakauremelea ya serikali makoti haukaze business za la duani za hao zikaukiri leo watolwa na watahe avuka hao ejo tolo hazini na janilie nsuone namna njojo reklame wo watojo reklame ewa na wende wa reklame sina unjia suala la duani
rizamba warono ajufumo warono malaba shampaka zunre mru ngemru ajuseshe hitwa sina ujiyale suala hilo sina hajanili sina ulikomea wafera hao amjwanili ya maraya matiti shawanu makadre watoma kadre za miwango okezo mruto teta saa na njivi shama kadre vidi na walojanilia abora ha abo tihule yabo komor telecom ngwasaku wao tihule yabo mamwe ngwasaku wao durkarbiri ngwasaku wao abora ha esirikali ya ngazija arumo wanazidara ngazi ngome mroju no wanazidara wanraloma contractuel no wanraloma stagiaire watoma decisionaire wa wandu majana marandaru zaidi na mengo mfukare o wandu wao ngabajoko bakishandu mengo mfukare na tsano wandu wangu atolo hazili nawe mumwalika na ukiratowe yemjuani kana ukiratowe shaze tobezo pia dahunu ngazija o wandu wao zaidi no watolwa wa mkonti wazali wa watimuzi wizira ndaru ango wandu wazali ya watowa hazini wafanya wadaza tarumaza votiza juzi ya kauziba owinji wa hawa furnice zemali owinji wa hawa koni hana mapano wavaze triko zazali amkadola mwamrulo hashir na mjaniliye wanyi ngarijowa nili ya yeuti hazina njie shaulo hazinu tolwa na janile ya baki shasi sinderujo maniliya sina mjaharu masuala la mru ya tolo hazini na mjoko tolo hazini yuafera hao riwambia waharaya ngarani lawe ranyi ya utabiho utsunda mbendwa hala yasoma walonyi pandoni wanjie nge watolwa shawanu walio na wajanili sinwani la mru yao na wajanilie bango una haki ya ujanilia ngona zesendika za hao no wadaza ngabo mshangama woinde wano nezi haki za kibinadamu makonsomateur ngabo yikayo yabo shawanilie wanrohazi emihindri kyochoka ya sisi ngabo setese waondo wanrwanili yao wasizi duku esi hindri mpaka fete wende place independence wende wabaho chake na ritawe rinjaru mweza muhimu ngarijawa rumwe scanner ikawo ilari yamba mwesheleo ramba kamali swefu ujona scanneri ikawo iyongejo ido controle zinru zila wao hola douane scanneri hiyo yende jokoje do tunde ngabo bange ngabo ndusha hatari yeze kolizonga ekabatisha banda yabo yonde joko towa ye facture ya mjoko liva de scanner hiyo wandu ambari balatilewa rangu ho poro jahahaya ujarumaze roporo za hatu neze poro wandu ambati juhamo suzamba babirimaha wandu ambari juhamo emadwani atanga waka uripara ngoni kwa tabuhitiza nrabo na elema za nrabo tamba hewe eshongo ishoshe hija iyo namna yo hanza mtolo hazini waharaya eleo ngarjora mbe hango rawa juzarilo namaha wabo kazonrabo si wajufumo ngari ni kwa elema za nrabo na sirizi sheleri wajuze kabula sayisho shisashi gabili ngashijao shija sha kairi wawerwawe skaneri ya miliari nraru wafanye skaneri mapesa huwa Komori atitawe Dubai na Dar es Salaam na Bushini hambade na wahule skaneri ya huangalia babda la swamiu wakana ushinda waeche yangaleze problemu zilo no wanadamu kabla ula skaneri angala kontineri kabla ya hangala skaneri ya kodi na wangalenke mwanadamu yeshiha na wahule skaneri wa yehensel marufu wahule na radio ya mriongu homdu wa yehensel marufu yewate skaneri ya ubima karto la firigo iyo handa naru maido ya bilaru maido banu ngamonwama eshabirishi ngane ne scanner robo ange bidoba je robot na za mjusa ze congelateur haukabala o wandu wa surveyo watundao ze container wala nadamu awato wazijusa waru ze container wanadamu awora ngumja na scanner ya ukontrole ze kodi na mje na robo ya uzijusa mjoka ya de director no wandu wa tekniki wadunga boporo batikemru itsorobo na scanner shala usuala lo muhimu boka mali swefu
vanu ngojon samihi bayo TV prive ekavi priva muta usama rinikiwa elema juice ya ukaya Kamali Swefu directeur mwela duani henna mwanamshe ulola duani yatsuni kwa kontra au decision shaya liyo stagiaire mpaka ya mlezio ngeya mnike kontra warendo watwana mpaka ya walezio ngeya wanike kontra minti na udhibitifu raha sharambi luazoni maduani ya ukaya ekufuru Kamali Swefu yefanyola duani hena mwanamshe ulo stagiaire tipia baadhi do wakiriyo kanga waharao mpaka ya lale nao ya warenge mfula kinradi ngoni ya itanda juu hobiro kanape juu na passion ilo banu fulani ngemru yani kwa kontra ngemru ya sister ya rudia sisindriwa ya stage irenuvelewa eni mwanamshe atukubali ya lala na directori ngutomtoa hazini hau hamtaruma kulwar hawahara ya renuvele kontra ya bunge bidio kabla ya ujaskaneri je kontrole ziluzula rumwe kontinori ganzao wawe waje skaneri ofkoni hao ya ukontrole shahawati nafsi ekeso kweli utirangamizi zo wanruashe utirangamizi zo wanasha hatu utirangamizi zo wanana shahatu hasiba buhazi bayo droit yare ya mkomori ya ndrehazi timpaka watoo wefula kinradi ngoni zamoni ekango ojo na scaneri ta scaneri yu controle ya hawati nafsi ukehambalo wanrwa shahatu no wana shahatu no wana na shahatu warihize kakutsu warenga hazini watoo shati mpaka wa force watsolala na chef zendongo hizo hato wakafanya konferensi juzi wakauhadisi wenao ngwazi juwao baadhi ya hao warinongone yazo warambiazo kabla weja tono warambiazo rihara uzamba najewa zambewo shemana rizambao dabo dhulumu yenti hauka eskaneriyo ngejwe dhulumu diaspora haukawa nuhunu izokwe linunti ya huwa enti ndai si wandu wasozima yo sawa neferuju mwenda mwekaza kalteksi gari lirema ukalteksi atahahaya zadunga wazito wapia zadunga mzito wapia mrati yenda mde haukaya osukuraza batena wazirari de yarisi wandu adingoni badu hozandu watusoma badi yonti ndeta oferuju sodima kalitilwa feruju odokana baraka isawa neskaneri eti dai duani dai ya ukaribani mjomji tena ujizitale miliari ndranu za jota parendranu nzirenge mzibe kamtsora nso widzi okwandu danyiwani nyidengwa hana mihono rituba harumwetsi no bantu bahawidzane ne mashirika maili SMPCF na la duani yararu empo ondo mala ho alala wedzi wanene wajuha nyonga do la duani empo ngena na SMPCF na mtsozi yo wedzi baketina haja ya scanner na control ndanyiwani na baje hata na baje shombo hata beke mtilwa kurwa yotinde jumzia no widzi na mtsozi ya mnunio kadhuluma haramu eskaneri yongio na Mungu na mtsorenge tikaduka dhuluma haramu kamna huiba abubari yonde skaneri nku esema na rutso wedzindri daburami no skaneri ya mnyazini eni mana mdo wedzindri mana mdo mabwiti bavu ya hayi mtsoamini Mungu mtsoamini skaneri ya Mungu ebenge wo ujizitale ukariba nga mrambuzi zao yotsinde emergence wanrukana la duani wandu sahilisha nafasi ya mzungulio wandu unda zemoza ho wanadamu nge wandu wajana materiali sharandu ejaunda omo neze tobia neze alhasi za ho wanadamu ne mabumbu akibinadamu ya hatu ralekelea raka wanadamu na bajemashi nata eko wandu ndanyi yoso jo minyi wentu araru Siparwamba hadisi na mnisami hekamu asu nye mafundi ya ukaya nyezi mgwari sitiri wakaula wa mitume watula wa mtume Afrika
watula wa mtume Komori haukajo paswashe hito atajo parwa naibu enge mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadokana mwako abaha harume karne rilio Mwenyezi Mungu amsitiri weyabeza ya hafa mahamengo mironda ruyenda zahe denge hadokana mwabaha hajo paswashe hito hemnanti woy haukaze tobia za hatu zo kazifana nanti kazifana na wandu kazifana na tabia za haruma ulemengu sina tabia za hatu wasiche tiza Islam tiza kikafiri tabia maksusu kazi jahaba hanu wandu ndani na mlekezeze moza hanyu mlekezeze tabia za hanyu mlekezo mwendo hanyu izondo skaneri zijo mlekezanti sharele mwejarekebesha ze tabia neze moza hanyu kabano paro rekobesha hantaru mwentimu kwezi kairiri kazerani lesu ala lapwe muhimu rako la babanu ndelahe kudeta kwanza rumabenu kawomshila nrabo na rifehe zatu rambao shariti fundwa na joho ya wanu abili kwambeza opposition wa Komor nga mzambwa mzirejei na mtawo wandu wanu bawanu wandu wenza twabia ikao kazi jaha na opoza mbabahanu position wa Komor ufuna basi jusu wandu walona nzama na mbwasalo wanzo wele shwaye heza ruma plato shawanu tima opoza ufuna basi jusu wandu walona nzaya wanzo wajikazize ugumba wajisindihe wambihe beti salama alafunga una matwanzi heze kufuru wazamba neze mbiyo wazenda no mikonti wakanti ngwa ono haya wesa washindiha wanzo system ya hwekea nongwarawe maraia na mwende bako ya mrumani mbabahana kabatulo na monopoli ya mru ya joka mshishiwa na mnambu mfanye jamsedie na jae mfanye jadia mfanye jamliva mfanye jabdul wahabi mfanye jelibaki na mwende wandu tujwamba waruwe mreti ze scenario za maopoza mtopoze na mwende banti twabia ya opoza na mwende arumaze voti za madepite bo manzo mwende mkubalukaye raisi ezari raziriri abaha mdomo afaye mando opoza wahali mdore mezo ajohamba basi yonde ilangaji mjori belia haukari mrabuani sha diaspora mtilemewe mtilemewe basi karina ulemewa haukautaho hukono vanu karitswani la mru ngarani liya onti shakaritswani liya wanu karitswani liya wanu ukanu maopoza wando warotenti inu mahamengo mine na mine yokeja roti wane diaspora hususo na nyumazalo ayiho na nyumaleleshe haiho na nyemesha nyumaritso yiho tindami na ubaidi na alimkubarakanti vanu na faiza sule titi neranga mizao ye Komori okaka mjariru mababa hanu vano wayangamiza ndanu waliza werwa urwa uje mashampu malibru rambao maopoza wando watsorasulisha wanu walio wanu watsokao nao ngwajo urudi wake maopoza wanu walo maopoza wotsorudi wengaro walona rambe warifunga jana wariminyile meshatu jana waribubua jana warirenda zirewe jana teshuha yatu tenu ya bubulwa no karina ulemewa embao mvuriloniyo no utsalarilonuo nezentaya za huma zinumbulio okezi ya sandi 2009 tire mahate macho ya baliha wandu wafikiru katifu titilwa seluli bute ya maji rangutasa tatasi la hentu wabili batina shahula temiswane polisi national Mwenyezi Mungu atojo mwasulisha unu wamba komiseri maushiza emdo ahujala afeho aliyo omongoli mwako mwandu wanibihe haukawa towa roho zinji maushiza komiseri hata wapa shia wandu wawa nibihe hata waka polisi mmohoro waka polisi uwetsandra waka wantu jini vanu tirengoma lalono soni mwendu mshahangu no warumo wandu wale maopoza leo ngwaja la wafungwa wende waono no tsamamirewe no njakubalushindiha haukaya karitswani la mru ngarani liyawonti ekanti abukabatinti ekakabatinti abukariti
haukende magdwa ho wana nde magdwa ho wana na shahatu nde magdwa ho wana she watu ya nde maudu ya ho wana nyasi ni mdobo nzenga nye mahutajio mtifeiho mjomu iswahanu isize Komoro na manzo mtajiri senti inu ekenti ketaruma amani yentindio na widi nguo na magendo kamno bala amali mje komjenu jo jabanu izonrabo leo le fijo mwishi yao kanga bo konferansi Morisi aifaransa sawanea ka Morisi ebanyi wanuboko rai ya mkomori ramasikini rafukararerewe haruma mwezi ngundo ziwijanaza mapesa ebana mwandaru ma konferansi mrende dumare mapesa mjemlati ni wandu raji tosha riloja Morisi konferansi henry si wandu rilondo harumamwa hata mwana mtitu komozi wijana nsujwa banu kamtsujwa wijana shwendrini kamtsujwa nsu amin yabo izoranili yao kartswani la mamadu woingene mahamengo miraru na mfuka experience yahazi abatsorota kartswani la munyibaraka oyarumu mahamitanu harudarumi ya nakume ya ureseveri ya la douane inspecteur karitswani la munyibaraka karitswani le ya doktora Midukari hila wayaka balozi harudaka waziri karitsumanilia karitswani la muhaji okavoto depite karitsumanilia karitswani la tosha ukoi depite karitswani la fahami ukawa waziri we depite ngarani liyawe ndushambao daula ngarani lawe yenti karitswani la mru ngarani lawe wana nyasi mlobonze mje mtajiri senti ya hanyu bazenti pia zebasawa ha diaspora mbalo stara banyu mje mbale hikmanyu mje mbalie imani yanyu mje mbale mesha hanyu mje haukabatsi nanyi rijo karifu ya kibahenti ndani legashe ndani diamandani almasi ndani fedha ndani dhahabu ndani mapesa rirumi yao ndani wa uhai wa ukanamo ndani ejwamba baada yabo wazalwa Msundichi shaka jazalwa Komoro mintina mrumango hata harumema la hantu tsujini ya lo mengo mine na matsari ya tsona mrumanga ho hatunde mamaskini karitina mrumanga hata simongoni ritoshido pamba hinduka do nraru siku shariele wale kalma la howariza ufukara ko pamila haukake subidiri tendeze zenzanzo tabu bangu parwa naibu haukari kantivanu hositire malaho hositire wajomba hausitire wananashe hausitire wanashe atuno wanduashe noana shabatinizo rijwenda pubeli sheshaja na subira uona haya yabole wobo nsona mrumanga tina usijino wa lomanga haukangari wonao ze nyumbazi lo nsujini ntwenda mjimrwaja mtovumbweza nsujini ngammono andu wenda heji nsujini kabati mrwa sirkala yoshindabe hemru heji kabati fonctionnaire wo mwidzi hena fonctionnaire ya jiloza hengada uwembu mshahe hamta hara ya widzi o winji shaladhima warenge mtango lazima watsangiwa ni diaspora lazima waje waloze mrulo badabu na mtunde belo bwidzi msiru yayo mahari ya widzi na josamidu la widzi na nkawaza widzi na hara na taji za widzi na sahari na subaya za widzi hena mrada ula ujwabaji tosho sido wandu ambakari mafukara yabo kwezi ngarika zao banu karina uranti auken daula rizalwa ni wandu watsenga ntinu warihanti za maratha ya mbao nti ngarijo yaniliata riparele shahada rirwalwe daraki ribehwa lapitali ritilwa pirizo hata usiku Mwenyezi Mungu ajo ritamani shagarombo Mwenyezi Mungu aribe hatima njema karino jo urejeza zengayo za tudingoni hizo ri aminio hizo rijozi amini relezi warizi amini ngarijo kubali ukarelezi wasiuelewa shaizo rijozi waritsozi amini zisozwelewa izo karino jo reje dingoni hauhifadho wana hatu no wanashe watu
marhaba menji ngari joho nana zile raza sa tena ubedillahi marhaba menji na joho nikao wa Komor makati ya sa tena jamaa pia salam. Marhaba bwana mudiri jumla wa Facebook FM, madara jumla wa hela Baraka FM kama unusuka leo hajoto kabisa au kanima swala hizo za joto au kaza ngongi za joto hema dharao ya albani siju na ndizo razamba ndizo invitation za itolo sasa ono bana kana juma wa Komori wa parao wale watu wa shiheri hamara ya saa baada Komori shana wende hawinji shana wende hawinji wende wa hakikisho kasema tajiri hena rayangu komozi hija na wende marhaba wenge karsina zija utekeleza na jom shukriani rombe mlezi Mungu mtukufu leo ndani harma mipango ya saa tena eze jama zilo manga na nanga zija ndudunga harma zira dombal na mbali wa matawfiki illa billah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.